Tempo antes de que existise a muralla, no mesmo lugar que actualmente ocupa a cidade de Lugo, había un lucus, un bosque sagrado. Unha frondosa foresta que bicaba o río, unha fraga máxica, envolta en néboas de misterio, poboada de segredos que, se cadra, só agardaban o son dunha frauta de óso para que se fixese a luz. A luz de Lugo, o deus do bosque sagrado de Lugo. Non sabemos que instrumentos poderían tocar antigamente nesta extrema do mundo. Estrabón fálanos do aulós, unha frauta dobre de cana que tocaban cando ían á guerra, pero tamén nas sobremesas dos banquetes, cando bailaban arredor das fogueiras logo de dar boa conta dunhas cantas cuncas de hidromel. resaca, todo é confusión. O vixía que garda o poboado dá a alarma cando ve vir un gran nubeiro de po que se achega. Non hai dúbida, un enxordecedor bruazo de tambores e de cornos anuncia a chegada dun descomunal exército nunca antes visto. O aire espesa e a terra treme. Ninguén sabe que facer. Mais un exército, por moi poderoso que sexa, nunca é invencible. Reúnense as tribus, falan e xuntos preparan emboscadas, provocan escaramuzas para a desesperación entre as forzas invasoras. Aínda así, o inimigo é moi forte. Só unha forza similar pode vencer. Unha voz chegada do alén. O Carnis fai a súa aparición na batalla final. Música. concurso de relatos breves. O premio é moi especial porque no premio trata de unha composición sobre eses textos nos que se inspira o compositor Andrés Álvarez, que temos aquí a honra de ter connosco entre o público. Que mellor agasallo que escribirlle música a eses textos que hoxe van soar aquí, non por primeira vez, senón por segunda vez, porque onte xa tocamos esta peza en Mondoñedo, pero sí que é a primeira vez que vai sonar en Vilalba. Verónica, por favor, se pode subir. Le damos. Ela vivía nun mundo sen paredes. Por iso, parecíalle enorme, sentíase ceibe. Mais onde non hai paredes, non hai historia. Non hai enerxía, nin cambios, nin liberdade. Non hai ela. Sentíase inmortal polo único motivo de que non estaba vivindo. Ela era rosa, ou paloma, ou gala ou lúa, e tamén soidade. Elas eran ela, e viceversa. E todas entraron nese mundo pensando que o que estaban a facer era atopar algo mellor. Que sorte tiveron elas, que sorte. Entón, como cando un paxaro alza o voo, elas voaron e entraron no seu ceo, que non era delas. A saltiños primeiro, ás présas despois, subindo en picado. E no canto de voar e seguir voando, movidas pola escuridade que a elas lles alumaba, alzaron o voo e entraron naquel mundo. Alí a rosa florecía, a paloma revoloteaba, Lúa poñíase polas noites as súas mellores galas que a oprimían e non lle deixaban respirar a soidade. Eran grandes e eran libres. A paloma voaba sen sentirse soa. A rosa brillaba coa lúa. Sucedíanse os luxos e Gala facía acto de presenza. Soidade non tiña paredes ás que contarlle os seus segredos. Rosa non tiña sustento para seguir medrando e Lúa quería reflexar o seu brillo, pero facíana sentir opaca. Mais iso era a perfección, a súa percepción da perfección, non a delas. Alí a rosa non florecía e a paloma esquecera como mover as ás. As noites eran moito máis escuras e xa nada resplandecía. Elas xa non eran ela, e viceversa. E non medraba, e non reflexaba, e non alumaba, non planeaba, non voaba, non cantaba, non lucía e non buscaba, non atopaba. Non se tiña en pé e quitáranlle todas as paredes ás que agarrarse. Que liberdade! Cando algo é tan grande que xa non cabe nada máis, faise o silencio. Páranse os astros, páranse a flora e a fauna, páranse e abren os ollos. A primeira bágoa despexa a vista, a segunda limpa as feridas, a terceira rega as raíces, a cuarta despreguiza as ás, a quinta aclara a gorxa, e a gorxa rompe o silencio. Ela voa de verdade e constrúe as súas paredes. Ela apóiase nelas, que xa son moitas e volven selo. Constrúe a súa historia, a dela. Agora ninguén as tira, agora saben que o amor non é dor, saben que o amor sae dende dentro, dende elas mesmas, cara elas mesmas. Saben que o amor é construír, é nacer. Ela vive nun mundo sustentado polas súas paredes. Ela é enorme, é ceibe. Que ninguén che quite nunca as paredes, convencéndote de que así serás libre. Que ninguén che faga esquecer como voar. Que non che faga sentir sen brillo. Telas a elas, búscaas, constrúeas, constrúete. Música.